guys, kita akan membuat slime. Bahan-bahannya adalah lem glue, gomnya kurang kelihatan nih bedak, dan sampo, sunsil. sunsilk. Ini slime activator. Dan kita pertama kita kasih lem Glue ya. Secukupnya guys. Nah, Kita aduk terus. kita aduk. Kasih gom nih. Kasih gom. Langsung. Weh, ini buka dulu ya. Nggak bisa weh. Pang. Woi, licin weh, nggak bisa. Pegangin dulu. Ini belum jadi ya, soalnya baru lem doang. Belum kasih gom. Sini aku aja. Kita kasih ini Gom. doang. Nih, Kita kasih gom dulu. Udah jangan banyak-banyak. kita kasih gom. Gom. Kita aduk dengan berat. Ya udah mau habis pi. Biarin. Udah ini buat kita besok lagi. Dan kita kasih slime activator. Belum Ya. kita belum. Slime activator. Bedaknya belum. Ini kurang tahu. Maaf ya rempong. Habisin aja itu. Beratnya jangan lah. Dop. Lagi. Kurang. Kan kita bikin jumbo. Kalau jumbo mah gede banget. Wadahnya weh gede. Kayak sebaskom. Itu jangan banyak-banyak. Kita kasih sampo belum? Sampo. Ayo bapak-bapak sampo, bapak-bapak sampo. Banyakin juga nggak apa-apa. Nah guys, ya babu weh. Dan kita campur ya yang bekas tadi ya, kita campur nih. Campur. Nanti kita bagi dua. Campur. Campur dulu. Ih, Sylvia anuin lah sama kamu aja. Hati-hati coy. Hati-hati ya kamu ini ya. Hati-hati slime itu kayak berbahaya tuh, lengket banget soalnya. Pada nempel tuh. Ini udah jadi belum sih? Ini kamu ini pakai tangan kamu. Pasti pakai tangan aku. Awas tak kena itu, tempel lah, tempel kan. Wah. Aduh, lengket kena lem. Alay lu. Iya udah alay, cabai-cabean. Gitu doang nih. Nih guys, aduh lengket banget Eh, sih. ini Aku pengen ngaduk dong, please. ini susah Ya, tahu. aku mau ngaduk. Tangan aku. Ya udah aku kamu yang ini, kamu yang sini. Kita kasih sampo lagi biar jadi warna Apa ya, Jess? Amazing sekali. Goblok, satunya dibuka weh. ini guys. Ini pahit coy. Ya iyalah, masa manis. Iya mah nempel ke aku males. Ini ya guys. Ini lengket sekali. Ini tuh gom tuh harganya 5.000. Belinya di toko apotek. Nggak nanya ya, Toko klinik. tahu nih. Misalnya kalau kalian nyari gom di mana gitu. Siapa? Ada ini. Ini diem dulu ini. No. Nah dulu aku ada Kita pegang dulu nih. Aku dulu ngaduk bentar. Aku kan yang ngasih ini. Jumbo guys. Belum jumbo sih. Kalau mau jumbo mah. Iya. Ini guys. Kita berantakan dulu. Kasih lem glue. Dikit Bedak aja. secukupnya, bedak weh. Cuy. Ban abisin aja.
bisa biarin. Besok kita bisa beli lagi pakai uang aku ntar. besok kan sekolah. Ayo minggu lagi ya, lupa. Minggu dia mau lupa. Tapi jangan sampai itulah Marikres aja, sampai Cihos aja, sampai situ market. Nggak bisa. Sedikit. Ting tong. Aduh, lengket sekali. Kita maaf ya nggak pakai baby oil, lupa. Baby oilnya gak ada. Habis stoknya di warung kita. Stoknya lagi habis. Kita padahal ini ngasal nggak ngeliat ke YouTube ya. Iya, bikin aja tapi berhasil. Kita kan berdoa. Edan. Kasih lagi biar nggak lengket. Habisin aja. Ya udah, wes apa aja. Aduh. Jadi, Tai. Bukan tai. kamu jadi tepung. Ini Namanya kayak tepung. Ininya nih bukain dong. Udah jangan banyak-banyak, gomnya buat kita lagi. Coba saya pegang dulu. Wow, amazing. Jadi Coba pegang deh teman-teman ya kan. Tapi ini masih ada bedak kurang merata. Zumba ya guys. Iya, Ila mah katanya mau nyumbang apaan kali. Aduh, lengket sekali. Kita udah bikin. Jadi dong. Udah jadi dong. Aduk terus sampai merata guys. Dah. Jadi dong kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah ya.